ingingqi yamandulo niyaziwa ngeentaba ezilala inkungu. Ukhenketho ngundoqo apha. Inkxaso yabakhenkethi behlabathi yenza elicandelo likwamkele ngezandla ezishushu kuvulwa kwemidayeli. There's a gap now where things they used to buy, and now we'll have that back. So yeah, I'm happy. Lo mzokuhlalisa indwendwe i-guest house ngolwasemzini utsala nzima ukususela oko kwathi kwamiswa intshukumo. Ngamagumbi amabini kuphela aqeshiweyo. Ikho inhlantsana yethemba lokuba lamashishini azakhula kwakhona. No company can send a consultant to South Africa that has to sit in a hotel for 2 weeks. They can't afford it. It's just too expensive. Secondly, borders can still suddenly close because of a flare-up of infections. Iagente zokuthutha abakhenkethi zichaphazeleke kakhulu. Zikwaxhalabiswe na imiqathango echaphazela ezothuthwa ngenqwelomoya kwamanye amazwe. We're not only affected by the rules that our company or our country has put in place for the COVID problem, but all the other countries as well. So you are going to be challenged on a daily basis because it is a liquid situation. It changes regularly. Ngelixa elicandelo lisenza isimbonono liyanqwala kulokokuba kusaza kuthabatha ixesha ukulungisa umonakalo obangelwe yi-COVID-19.